Pertanyaan di dalam bahasa Karo, Pak. Begini katanya, Pak. Mejuah-juah, Pak Pendeta, sebagai kalak Kristen, uga seharusna kita ertoto? Gelah totota ndai la bagi tabas. Adi tabas me e saja lalap ibelasken. Contohna, ertoto man kita. Hampir setiap man seri totota. Apakah e enggo bagi tabas? Bujur. Oh, memang pernah aku maba renungen enda. Sangat si ndai renungenku e me nina Petrus, "Tenanglah kam, janah erjaga-jaga gelah banci kam ertoto, sebab kedungenna doni enda enggo ndeher." Ningku sanga si ndai, "Uga kam biasana ertoto, piga kali kam ertoto? La kelah totondu ndai enggo seri lalap, adi seri lalap, e tabas." Ue. Paulus pernah tegorna kalak Korinti ertoto. 1 Korinti pasal 14 ayat 15. Ya, Joshua lah si ngogesa ya. 1 Korintus pasal 14 ayat 15 bahasa Karo. 1 Korintus 14 ayat 15, "Kuga dage arusna? Arus aku ertoto alu tendingku, tapi arus ka pe aku ertoto alu ukurku. Arus aku rende alu tendingku, tapi arus ka pe aku rende alu ukurku." Ue. Iya, taku nintisi. Jadi jenda Paulus iperingatina perpulungen Korinti, bas 1 Korintus pasal 14 ayat 15, "Uga dage arusna aku ertoto, arus aku ertoto alu tendiku, enda rohku. Tapi arus ka pe aku ertoto alu ukurku, enda pikiren. Arus ka aku rende alu tendiku, tapi arus ka pe aku rende alu ukurku." Jadi jenda tendi enda me roh, jiwa, ukur enda me akal budi. Iya, bahasa Indonesia, takoge bahasa Indonesia ya. Pasal 14 ayat 15 tadi ya. "Jadi apakah yang harus kubuat? Aku akan berdoa dengan rohku, tetapi aku akan berdoa juga dengan akal budiku. Aku akan menyanyi dan memuji dengan rohku, tetapi aku akan menyanyi dan memuji juga dengan akal budiku." Enda tegoren Paulus man perpulungen Korinti. Engkai ban lit gejala bas perpulungen Korinti, enggo lanai pakena akal budina ertoto. E maka umpamana bas 1 Korinti pasal 12, 1 Korinti pasal 12 ayat 2, "Kamu tahu bahwa pada waktu kamu masih belum mengenal Allah, kamu tanpa berpikir ditarik kepada berhala-berhala yang bisu." Jadi berhala ertina barang-barang si isembah, e barang mate, bisu. Jadi adina bisu ndai banci kita ngerana man bana tanpa akal budi, tanpa perasaan. Tapi adi jelma ndai, umpamana, malas seri tiap wari, "Selamat pagi, siap pasukan, siap komandan." Nggak bisa begitu. Contohnya lah, kita lah rumah tangga, lit ndeharata, lit perbulangen, lit anak-anak. Tiap wari nge seri kata-katata. Tidak. Engkai perbahan manusia me bage nggeluh. Tapi adi handphone, make handphone kita tiap wari nge seri, lit tombol home-na, lit panggilenna. Enda lit mekanismena seri, seri lalap. Kam si biasa maba sepeda motor, gigi sada, seri nge lalap gigi sadana. Gigi duana, seri ma? Ban ia la jelma. Ia pribadi. Jadi nina Paulus ndai, sanga kam langa nandai kebenaran, kam itarik ku berhala si bisu. Kalak Korinti enggo seri lalap totona, bahasa roh, lanai pakena pikirenna. Jadi uga dage bage. Dibata ndai bagi jelma, ia pribadi. La bagi barang tombol home je lalap enggo dung bage, la pemain sistem. Sebabna ia jelma. Jadi adina man kita seri lalap totota, la kin nge enggo bali ras tabas. Adi seri lalap totota berarti lanai kita sadar enda Dibata si man jumpanta, lanai si ban akalta. Jadi adi ku sada pribadi, musti lit emosita, musti lit akalta, musti lit kehamatenta, la banci seri lalap. Adi seri lalap, enggo tabas. Tuhan, bujur nakan enda pan kami pasu-pasu, e tabas. Jadi uga dage arusna si pemena sadar kam Dibata si man jumpan. Adi Dibata si man jumpan, tiap kita jumpa, dirina nda si man hadapen. Adi gelahna banci dahup nakan maka kita ertoto, berarti lanai si nggeluh alasenta ertoto, enggo barang si bisu. Jadi kam ertoto guna nakan, ntah ngadap pribadi Dibata. Enda masalahna. Adi gelah enggo banci pan nakan, enda me si enggo jadi tabas. Berarti kita ertoto menghadap si bisu, nakan ndai. Jadi, uga dage arusna, nina Paulus ndai, ya, 1 Korinti 14 ayat 15, uga dage arusna aku ertoto. Arus aku ertoto alu tendiku, tapi arus ka pe aku ertoto alu ukurku. Arus aku rende alu tendingku, tapi arus ka pe aku rende alu ukurku. Enda protes Paulus perpulungen Korinti ban enggo ia bahasa roh nina, tapi seri lalap. Enda la bagi sura-sura Tuhan. Musti erdalan pikiren, musti ka erdalan tendi. Jadi, uga dage arusna kita ertoto notoken pangan. Enda jabapenku, jabapen si pernah isungkun kalak man John Piper. Uga dage arah pangan orange juice kita muliaken Dibata. Sebabna sanga si ndai nina John Piper, bas 1 Korinti pasal 10 ayat 31 nina bagenda, "Dage kerina si lakokenndu subuk pangan ntah inemen, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata." Jadi penungkunen kalak, uga aku arah orange juice, jus jeruk, muliaken Dibata. Sebab bas 1 Korintus 10 ayat 31 enda, "Muliakenlah Tuhan bas geluhndu, baik melalui pangan, inemen, bage pe kerinana." Coba tolong, Jos, bahasa Indonesia, 1 Korintus pasal 10 ayat 31, bahasa Indonesia. Aku menjawab, jika engkau makan, atau jika engkau minum, atau jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Allah. Jadi, nakan ndai lebe-lebeta uga kin je muliaken Tuhan? Muliaken Tuhan jenda, bersyukur kita lit pangan, enggo ermulia Tuhan. Enda me nina John Piper, sanga kita bersyukur ndai je me ermulia Tuhan. Jadi, adi seri lalap totota, e labo bersyukur. Sanga bujur Tuhan. E erdalan tendita, emosita, pikirenta, ermulia Tuhan. Jadi uga kita bersyukur, e labo tabas. Jadi si pemena bas kita bersyukur nda enggo ermulia Tuhan, peduaken. Sehat kita ban pangan ndai. Banci sidalanken si ngena ate Tuhan i bas kita sehat erkiteken pangan ndai. Peteluken nina John Piper, entabeh siakap ndai, e pe ermulia Tuhan. E maka nina, entabeh siakap, puas siakap, je kam ermulia Tuhan engkai, ban alu meriah ukur, tole sipuji Ia. Jadi bersyukur kita, sehat kita bas erkiteken makanan ndai, sinikmati, enda la mungkin kita ertoto seri tiap wari, la mungkin totota tabas. Sebabna je seluruh jiwata, pikirenta, kehendakta, siban guna muliaken Dibata. Endam arusna kita ertoto, nina Paulus, ban kerina geluhta ndai guna kemulian Tuhan. E maka bas kita ertoto, terpaksa sadar kita secara kejiwanta, bage pe pikirenta, kehendakta, tuhu-tuhu simuliaken Tuhan. E maka adi bagi tabas, lepak kita, je lanai lit ucapan syukur si tuhu-tuhu, lanai lit i je imuliaken Tuhan si tuhu-tuhu. E maka adi kita ertoto man, labo nakan ndai jenda si man totonken utamana, tapi muji Tuhan, bersyukur man Tuhan si mereken makanen. Enda me toto si ajari Tuhan kita arah rasulna Paulus. Ya, enda me jabapenku. Bujur, puji Tuhan. Ya, maka harus kai pe silakuken guna kemuliaan Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan, enggo dung kerina ijabap hamba Tuhanta penungkunen-penungkunen si masuk ku WhatsApp kami. Jam pe enggo jam 5 karaben. La sigejap, enggo 1 jam setengah kita siaran langsung i bas acara tanya jawab enda. Sikataken bujur pe man hamba Tuhan si enggo bersedia terus jabap penungkunen-penungkunen si lit i bas kita nari. Bage pe, kataken bujur kami man bandu kerina si ikut siaran langsung enda, bage pe si enggo ngirimken penungkunen, banci ras-ras kita erlajar. Adi kesan i jenda siaran langsung i kuburen, tuhu-tuhu meriah. Engkai maka meriah? Sinyal pe mbue, nca musikna pe lit ka. Maka sibar jenda me perjumpanta, tapi sebelum kita bubar, sebelum situtup acarata enda, mungkin lit pesan arah hamba Tuhan, sipersilahken. Ya, ini pertama kita berterima kasih. Joshua tadi cari tempat mutar-mutar, 1 jam kami mutar-mutar. Tapi kami lihat di kuburan ini agak tenang tadi, sinyal pun bagus, berhenti kami di sini. Rupanya setelah mulai, ya, tambah hiburan musik. Ya, tapi bersyukurlah kita tidak terlalu terganggu. Aminna lit pe je ribut, enda kami daerah pekuburan kalak Cina, belakang kami daerah pekuburan beragama Muslim, sebelah kanan kami pekuburan kalak Kristen. Jadi kam ras aku bagenda me dungna akhir geluhndu, e maka pesanku keraben enda, kelengilah Tuhan. Banlah uncang-uncangndu, pepulunglah ertandu i Surga, sebab 1 meter kali 2 ngenca sikerajangenta. Babalah ertandu ku Surga. E maka lebih asa ise asa kai, hamati Tuhan, kelengi Tuhan, lebih dari apapun, lebih dari siapapun.